Ah, di kohas selas on nagu üks. Raama sisse, raama sisse, raama sisse, raama sisse. Ma panin enne selle järjest rege sinna. Te katate, te katate. All siin. Tuleb, ta on näed. Seal. Jääb kaasi sisse. Enne on trepi peal. Trepi peal. Kõrjaa kõnni! Minin armor! Katke, katke, ma arve vaimil, katke, ma arve vaimil. Ta on trepi peal. Katusel, katusel! Ma olen armorit. Kaas. Jop, tõi met. Vasak, pool kohet, vasak. Siin üleval. Üleval siin. Satchel. Kellel kõigil on, ma võtan. Üleval trepi peal oli siin kohe. Olge siit alt tunnelist. Keegi on meil pea kohal. Karpit näitab, siin otsees on ka, otsees on ka. Ma vaatan selle, ma vaatan selle. What? Ma ei tea nüüd, et siit saab peale. Siin on üks tiim. Võtke pingid ära, võtke pingid ära. Aga sa ei olegi väljas, sorry, minu iga. Elvis, võtta ka pingi ära. 33 meetrit, 151 south-east. Ja south-east ka 29 meetrit. Jaa, pea kohal meil. Putsi. Vaadake seda ustselt keegi. Vaja põstud. Ostate välja põhastid. Kaks tükki ostate põhast välja. Kaas liigub. Katusel üleval seal. Paremal kohe, paremal! Kaunad. Siin, siin on. Oi vii! Väga hea. Keegi! Keegi võtti midagi. Kõik ei tellu ka nagu. Jaa, viimase peaksin kabaga sõrmeks. Ei ole, ma läksin viimase seal nuka peal. Ma läksin ka seda, keda Elvis peksis meleega. Ma läksin ka teda. Einar tegi 9 killi või? Puhas carry ju. Tegi on jah. Ah sa, Elvis ka 8 killi või? Sassi. Mida meie erkod?